Okay. Taba-taba ng baby ko eh. Gusto mo ikaw lang pogi dito? Ha? Ayaw mong sabihan ko ng pogi si Aiko, saka si Celeste, saka si Cardo? Cardo, di ba pogi-pogi yan eh, oh. Ito, ayan, si Lucas pa. Yung bunso. At si Lester. Gusto mo ikaw lang sinasabihan pogi? Sky, gusto mo? Pogi din si Lester eh. Pogi din si Aiko. Pogi din si Lucas. Pogi din si Cardo. Oh. Gusto mo ikaw lang pogi? Gusto mo ikaw lang pogi? Sky. Gusto mo ikaw lang pogi? Pogi din si Aiko. Oh, di ba? Tangkad pa. Tangkad pa ni Aiko. Oh, pogi ni Aiko eh. Oh.